berada di Huntap Tuyu. Saat ini warga sedang membersihkan puing-puing bekas angin kencang yang melanda di Huntap Tuyu. Diketahui sebanyak 7 lapak akibat angin kencang ini terjadi kerusakan. Sebanyak 7 lapak jualan milik warga rusak akibat angin kencang yang menerpa angin kencang yang menerpa dari Huntap Tuyu. Saat ini warga sedang membersihkan puing-puing tersebut. Ini merupakan lokasi jualan warga setiap harinya di Huntap Tuyu. Angin kencang terjadi pada dini hari tadi. Suasana terakhir dari Huntap Tuyu yang mengalami angin kencang yang merusakkan tempat jualan warga.